Helo, yn clywed fi? Hei, John Morgan. Dwi'n newid cael phone call, so dwi'n gwybod o mae half 8, so stream bach sydyn awr fydd hwn o Olympics. So, better get cracking. Fucking hell. So, dwi'n reid siwr na hwn ydy'r gêm Olympics gweitha erioed, dwi'n meddwl. Ar y PS2 mae o. Os ti o gwmpas mor gan, ti eisiau joinio yn yr voice chat, coes eich chi'n neud e. Ond, ideal. Goed zo. Iawn. Mae gan sy'n gweld fi, ia, wedi di just jump ar y chats yna. Helo. Hei, mae gan ti iawn? Ti'n clywed bach o echo gallu? Na, dwi'n mynd clywed echo gwbl de. Be dwi yn clywed ydy'r blinky music ma yn really, really uchel. Mae o'n insane. Dwi'n streamio hwnna ar y Twitch eisiau gwachio dan live. Ond awr oedd allai neud, dwi'n mynd am peint o'r half it. Mae'n gweithio'n gret achos erbyn ni, mae Daf di mynd i parti penblwydd a mae Steph gyda fi, so bydd hi probably yn dweud, be chi'n neud? Hyn yn ddim yn authorised time of stream. So na, joke. So, yeah. Dwi'n mynd i neud switch bach. Oh my god, mae music yma mor uchel. Oh, wow. Whoa. Okay. Lle di siarad chdig bach? Yeah, go on. Oce, na. Na, fi sy'n eich dir uchel. Oh, okay. Okay, ydy fel la. Oh, cool. Iawn, oce. Ideal. Ie, Athens 2004, dwi'n dweud eich chwarae. Mae gêm yma yn trash. Absolute trash. So, be di... Pa lad ddylai fi fod? So, beth dwi'n neud... Yn amlwg, home advantage. Competition, serious competition mode, Olympic rules. Oh, God. Competition, one player. Fod yn glad. Bach. Dwi'n eisiau fod yn Prydain. Mae na Korea a wedyn People's Public of Korea fe. Ie. Ie. No, ti di... China a People's
Ydy tai pen yn efo? Na, di. O'n i'n really... Hwnna'n swnio fel gair drwg yn dyw e, tio. Ti'n gweld yr top? Fe? Ei, ei. Ni jyst yn meddwl Paid... am, ti'n gwybod, beth yw'r sioe yna, lle chi gorfod fel fill the gaps, tio, llenwi'r bylchach, a nhw'n Ie. dweud chi ambell, beth yw e? Olympic... Galw hwnna. Ai, di awr yn ddigon i wneud Olympic decathlon. Dwi eisiau gwneud hein, ddo. Dwi'n custom, creatio'n custom. 100 metres. Dwi eisiau goffa 100 metres, oes? Dwi'n crap yn games ma. Oh my god, dwi'n ei pyn... Os ni'n mynd nôl i'r dechrau gyda'r gemau o'r fath yma, Ie. fel arfer, button mashers yw e. Ie. Chi'n gwasgu, ail adrodd gwasgu un bwtwm yn really gyflym, bron torri'r controller. So, fi'n siŵr, mae hwnna yn fwy amlwg mewn gemau fel... Gyda'r Wii, oedd gymaint o gemau Olympaidd, Sonic a Mario Olympics, bod, rhan fwy o fe, chi'n symud y joy, y nunchucks a pethau. So be, dwi'n eisiau gwneud mesul un, cos... Be ti'n licio gwachad? Byddwn ni'n dweud seithi, achos dwi... Actually. Mae Syndon's bron di cyrraedd. Bron di cyrraedd. Archery hefyd, archery'n... Iawn, eich off of archery. Ar y graffeg yna. Hwna oedd o? Beth yw hwnna? Fi'n gwybod, mae'n nuts yn dyw e. Oedd Llundain bach o alien thing, oedd e? Ges i Llundain. O, ie. Athens. Nes i brynu fel 6 tocyn i rhywbeth just am y volleyball, achos ar y pryd o'n i mewn i volleyball. Bach o'n random. Mae meddwl amdan Olympics neu fi ddim yn hen. O, dwi'n gwybod beth ydy controls. Dyna sy'n cael gadael y lad. Beth ydy controls? Oh, hello. O. Dwi'n gwael am y... Dwi'n gwybod os yna'n dda neu drwg. Iawn, oce. Mae jyst fatha minigame darts. Amseru right yn y canol. O, yna gwynt hefyd. O, bron. Oh, dear. Oh, wow. Graphics fe. O'n i'n chwarae hwn lot efo cyfaill fi yn ysgol. A o'n i'n gwybod ar y pryd fod o'n awful. Ond o'n i'n just yn... Ie. Ti'n cymryd beth ti'n gallu. Ie. A ti yn gwerthfawrogi fe a joio fe a cael hwyl anyway. Fi'n teimlo hwnna gyda unrhyw gêm 2 chwaraewr. Achos chi gyda'r elfen bod chi ddoi yn rannu'r profiad. Rannu profiadau crap yn gallu bod yn hwyl. Fi'n gwybod mae'n swnio fel contradiction llwyr. Ond y ffaith bod chi'n gallu cael laugh amdano fe, dyna'r peth pwysig, yfe? A hefyd, oedd o'n... Dwi'n siarad y crap oedd o'n ddim yn eista fanna'n gwachio met chi'n chwarae Grand Theft Auto. Yn dyddiau PS2. Na. So... O'n i gyd, achos dwi'n un o 4 brawd, so i ni, gemau fideo oedd chwarae gemau multiplayer gyda'n gilydd. A syniad, mae'n eitha selfish os chi'n chwarae gêm un chwarae. Oedd rai gemau'n dda gyda fel NES, lle o'ch chi'n gallu chwarae Mario, Bros a Super Mario 3, lle chi'n... Bob yn ail. I ddoi chwarae'r bob yn ail, mae hwnna'n perffaith wedyn. Chi'n cadw eich gilydd o fewn yr un gêm ar un byd sy'n cool. Dwi'n cofio cael Metal Gear Solid y PS1, dda. So o'n i'n chwarae fo brawd hyn mi, dda. Dos off o, dwi eisiau go lan. Dwi'n erbyn South Korea. Ynddo. Ti'n dwi eisiau... Wyt ti'n boi Olympics?
Gymru sydd yn cystadlu. Ie. Ti'n gwybod, mae yna rai stuff random fi'n hoffi gwylio. Ie. Just un rai. Ond na i ddim beth gwylio holl fel digwyddiad fel arfer, right i'r diwedd. Ti'n gwybod, oedd yna amser lle oedd, un boi seithi, un boi disg... Dwi drwad i'r semi-finals. Da iawn, boi. India, Israel, China a North Korea. Saudi Arabia ar y bit gweilod na. Oedd hwnna Saudi Arabia neu Pakistan? Fi'n O, ella pa. blymyn things. Ond, ie. Rai oedd trwyddo, ond rai oedd wedi colli. Beth yw'r un gwyrdd? Fi'n siŵr gwyrdd a gwyn yw un Pakistan. Os mae yna bit gwyn ar y chwyth, Pakistan. Be di profiad chdi efo games athletics ta? Sgynna chdi... Wel, i fod yn dig, fi ond wedi chwarae y rai Wii Mario Olympics. A dwi wedi... O'n i'n fwy o fel y FIFAs mwy nag unrhyw beth. Ie. Na thing. Ond, fi'n credu bydd rhaid i fi neidio off yn gyflym nawr. O, oce. Ond byddai'n dal yn y chat o stuff. Ideal. Chwo, Tutors. Mae Morgan wedi diffectio o North Korea. Just fus ar ôl i North Korea yn y... hwn, yn y archery. Mae'n y gwynt, dwi'n gwybod pa ffordd mae'r gwynt yn mynd. Wff. Dwi'n gofyn drwy'r yma, da. Ten. Lle mae gold medal fi? Dwi eisiau uffar y rawn o'r wan. In North Korea, lots o fans. Gwybod nhw'n cael gadael y wlad. O, mae gwynt yna. Si dynnu hwnna'n ôl. Na. Ten. Bronze. Bronze playoff. Siomedig. Yn siomedig. Ta. Ten. Eight. Gymryd yna. 10, 8 a 9.
Mm. Ooh. Cwbl o saith, gyda mis. Oh. Ooh, 75, 75. Ooh. Ai. O, na. Dwi'n gael 10, no, man. 0, 0. 9. Bronze. Bronze i North Korea. North Korea. Gaudi. Fel dynas o'r North Republic of Korea. Gaudi. Iawn. Os di rhywun yn gwatcha fi, a ddech chi fynd i certain events, look at that artwork. Analog sticks, just steer your horse. The variables you saw, media counter, down markers. How you mean? Okay. Yes. Eh? Na, dwi'n neud yn iawn. A i weinio efo be? Ah. What? Ac yn agor i allan. Agor i allan.
Beth sy'n dda am hyn ydy, os di'r ceffil yma, wff, os di'r ceffil yma yn ennill gold, diolch yn cael ei fita nôl North Korea. Mae'n chwarae am ei fywyd. Majestic, ta be. Oh my god, na, na, na! Yes! Oh my god, dal i fynd. Di siw jumping fod i gêm Olympaidd, gwan na'r ceffil sy'n yn y gwaith, rhan fwyaf gwaith, ond iant. Eg, sy'n gweld fi bod yn... Sy'n gweld y gwaith o'n un ydy fanna. Ni'n ôl o tŵno wedyn. Ni'n ôl. Oce. Anghofio am hwnna. Mwy obscure dy competition, well di'r sport, dwi'n meddwl, ie. Sut os ddim shooting di bod yn hwn, ie? Boi North Korea efo gwn yn y Western world. Dyna'n beth saff i ddweud, do? Shotgun. To move in, hold on. Pull. Alli hwn on fynd yn dda. Oh my god. Oh, yna. Wel, ti'n mynd. Ffuck, dwi'n wedi neud hwn. Iawn. Meddwl ar waith, son. Meddwl ar waith. Ie, so mae'n mynd ffordd na, ie? Dwi'n mynd... Dwi'n mynd gwybod beth dwi'n dweud wrong. Cwilydd, gyda boi yma mynd mewn dim. Mae'n dwi'n troi fyny hwn. Mae'n fucking zero. O, dwi'n gwybod sy'n neud o'n. Dwi'n gwybod sy'n neud o. Oce. Dech eto. Dwi'n meddwl dwi'n gwybod sy'n neud o'n. Iawn. Dim mwy ar eistedd, son. Oce.
Dyma. Fair enough. Aim at of a shooter. I know at hwnna wedyn. Hwnna ar... hwn edrych yn doable. Wel, efo gwall gwyrdd. Increase the size of your tumble markers. Ah! Wff. Hwnnw, beth dwi'n gwneud yma. Stick. Just stick. Oh my god, perfect! Oh. Lle dim gold e, lle dim gold. $8.77, good. Ha, so boi ginger yma. Oh, gath o heat stroke. Dwi'n North Pole heat stroke. Yes! Dwi'n gwybod sydd wedi canu y thing, ond... Dwi'n hapus dio. Diolch yn gorau mynd i concentration camp hwn. So, ar hyn o bryd, un bronze. Bronze yn yr archery, so mae hi'n saff. Show jumping, disqualified, so mae o'n mynd i concentration camp. Ski shooting, concentration camp. A o'r men. Mae'n cheatio. Cheatio. O, gweithio mae'n merch chdi'n iawn. He's stuck yn afiach. Fucking hell, yes! Look at this man. Oh my god. Bydd hwn on mynd yn dda. Awful neud y thing. Oh my god!
Yes! Spinner! Yes! Naddo. Ydy... Oh, no, 240. 232, os dwi eisiau bronze. Dwi wedyn am 235. Pump it up. Pump, pump, pump it up. Okay, let's go. Oh, now... Now... Dim... Wedyn, 250 a top. Fe? Hai fi? Hai fi fynd amdani? Go on, go on, go on, go on. Be, na, nes i bwysio byd! Nes i bwysio byd! Ei, o. O, Caradog. Chi'n iawn? Ti'n ei ofyn... Ni shambles o hwnna. Okay, so dim medal o fanna. Stupid hwnna, ni. O'n i'n meddwl na fwy na hyn. Okay. Long jump. Cultural gold. Women's high jump. Be ti'n meddwl am rhyw reswm? Be dwi'n meddwl am... Be? Sorry. Dwi'n meddwl dda'n clirio'r sandpits na. Sut dwi'n neud hwnna? O, pam ydych chi'n neud hynna bod tro? Grrr! Pam oedd o wrong? Be eisiau wrong o fanna do? On the board, though. Dwi on the board. That's an isos. Oh, iawn, okay. M2, let's go. Boi na yn anti-North Korean propaganda fanna. O'n i ddim dros fanna o gwbl. Music wylla. Dwi? Ma na 8 meters yn hon. Ah. Bad
bad North Korean propaganda. We're down 7th, though. Okay, let's go. Go on, go on, go on, go on. Fuck you! You can't even write a better story than this. Os di hi ddim yn ennill gold, mae hi'n di concentration camp, work camp. Ah! Faint drostodd oedd i fanna. Ah! Ai hwn di... 76. Ti'n meddwl dwi eisiau hwnna eto? I know, that's hwnna. Dwi'n teimlo allan i hwnna well. Pole vault. Mae'n jumpio. Dwi'n uchel fo. Easy. Ooh. No. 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 Mae'n mynd i ti. Boi'n hapus. Sbio'r North Korea na. Oh, lots of fun. A i fynd hein o'n i gyd o.
Oh, shit. Oh, come on! Ah! Let's go. Go. So, ein i gyd yn 590. Oh, shit. You've got Trigo. No. Fourth. Dau medal, sgwnnw i, dwi eisiau medal. Back to menu. India. Hong Kong. Malaysia. North Korea. Shut the le. Sbio fyna ddo, sbio fi tynnu nôl. Mae'n un go arall ar y long jump.
Yes! Yeah. Ah, snap, en fucking agos i fi. Go on, go on. World record. Triple jump on it, yeah? Ah! Oh! Massive! Massive jump! Nah. Yes! How dare you? Yes! Lapping it up, yes! Oh. Actually, clywed. Ie, cool. Iawn. Un competition ar ôl. Be dwi'n neud? Dwi'n mynd amser i un arall. Rwbath. Dwi'n meddwl dwi wedi neud o'n barod. Sy'n neb yn dewis o fewn yr 30 eiliad nesaf dwi'n dewis fath yn hun. Nofio. Butterfly. A na dim byd o.
Trinidad and Tobago. Fuck, ti'n chwarae hwn. Hold the release to start. Swim using when you need to breathe. The breathe indicator will display. Press one on the spot as quick as possible. Breathe water. The push to finish sign. No. Eh? Ah. Okay. Do that. Ah. Okay. Ow. Nah. Dwi'n gwybod fel that. Nah. Ah. Ow. Iawn. Hwn ydy'r competition ola fi, a dwi'n gadael am hynna, stream bach hynna. Gold, ie? Pam swn i ddim yn mynd am gold? Power chip. Ah. Ah. Sut mae'r games ma'n rili anodd, yr eraill ddim yn bacyn gwbl. Ah! Bwcio hwnna. O, dwi'n meddwl fi... Hwn ydy'n ola fi, dwi'n gaddo fan. Dwi'n judge mi.
Go on, fuck off. Yes! Gold medal, gold medal. Oh, by a long shot. Suck it, bronze. Suck it. Silver, suck it. You shit. You're shit. You're shit. Oh. Humbles are for losers. Humble are for losers. Too busy. Carl. Well, never. Short and sweet, I tell you. Yeah, lle fewn i'r 16-bit. Lle sy'n neud stream ar y cyd rhyw ddwrnod mor gan yn hwyl. Ydych chwarae casgliadau o gemau gwahanol. So chdi gallu dewis rei chdi a ni fi a ni'n ni drwy nhw, cos... Let's talk brass tacks from yma. Sy'n un gem Athletics da, nag oes? So, yeah, ideal. Iawn ta. Yeah, and it's a ghost mynd o beth on beth PC. I take a look. Yeah. Yeah, wel i chi, rwydro yn y dyfodol agos. So. A doch chi fynd efo sa clips. Hwn efo... Ta-ra! Goodbye! O, dwi'n Aberystwyth nos fory. So, fydda i'n gallu streamio nos fory. Os ti'n streamio, fydda i'n gallu gwatcha chdi de. So. Ond fydda i'n... Da ni wedi goffan Toonstruck. Dwi'n meddwl, ni wedi goffan Toonstruck. Ie, fydda ni wedi siarad ar y Discord yna. Diolch i pob arall wrth joinio. A welai chi tro nesa. Dyn off.